Die nachfolgende Sendung ist nicht für Zuschauer unter 18 Jahren geeignet. Gudden Owend, léif Dammen an Hären. Opgepasst! Mir melden eis haut mat enger Spezialemissioun. Lo grad koum eng brisant Meldung bei eis eran. Déi geheimnisvoll Bommel, déi et geziilt op Politiker a Prominenter bei eis am Land ofgesinn huet, huet erëm zougeschloen. Mir erënneren eis, Fir d'lescht hat et eisen Ausseminister, den Här Asselborn, getraff. Virun zwee Joer war et eng Harespel, virun zwee Deeg war et eng Bommel. Dat Bommelattentat hat fir den Här Asselborn och e béist Nospill. Ech si voller Cortison. Elo gouf awer ausgerechent den LSAP-Spëtzekandidat vun der Bommel ugegraff. Hei déi spektakulär Biller vun der Attack. Wat interessant ass, kuerz virun der Attack op den Här Schneider hat d'Bommel et schonns op eisen Nach-Premier, den Här Juncker, ofgesinn. Mee och de Maître Vogel krut et mat der Bommel ze dinn. Deemools huet den Här Vogel déi Attack awer mat Erfolleg ofgewiert. Déi Fro, déi sech elo stellt, Steet villäicht de Stay Behind hannert deene Bommelattacken? Här Juncker, wat mengt Dir? Ech weess net, ob dat een, dee konkrete Fall kennen ech net, ech weess net. Anscheinend kann awer nëmmen den amerikanesche Geheimdéngscht esou Mini-Bommeldrone bauen, wéi dës Opname beweisen. Wat dat e Geld kascht! Wat dat e Geld kascht! Also, dat ass fir sech un de Kapp ze frieden, gell? Nee, déi Amerikaner, wat Tricken! Am beschten mir froen den amerikanesche President selwer. Här Obama, kënnt Dir an Amerika esou Mini-Bommel-Drone bauen? Yes we can. Yes we can. Déi misst jo perséinlech haftbar gemaach ginn. A wat fir Länner kommen déi amerikanesch Bommelen dann nach zum Asaz, Här Vogel? Dat ass a Kuba de Fall, dat ass am Vietnam de Fall, dat ass am Cambodge, am Laos, iwwerall de Fall, dat ass och de Fall am Afghanistan. Zréck op Lëtzebuerg, Eng Fro un den Här Juncker, Mengt Dir, déi Kris wär no der leschter Bommelattack op den Här Schneider dann elo eriwwer? Déi Kris, déi ass leider nach net eriwwer. Wéi laang hält déi Bommelkris dann nach un? Dat dauert, bis se eriwwer ass. Da wäerte mer eis nach laang Joren mat hire Konsequenzen mussen auserneesetzen. O jee, deen aarmen Här Schneider. Fir hien woren d'Konsequenzen vun der Bommelattack awer extrem schlëmm. Kuckt emol ewéi hien elo ausgesäit, ganz zerpickt. It's so good to be back. Wéinstens huet den Här Schneider säin Optimismus net verluer. Méi iwwer den Här Schneider gitt Dir lo bei rtl an dëser Emissioun gewuer. Wat mer net wurscht ass, dat ass, wann ech owes d'Televisioun kucken, datt ech dann stonnelaang däers Schäissdreck do zerwéiert.